สวัสดีผมโจนาธานโรเจอร์สผู้กำกับเกมแพท POE2 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GGG Live วันนี้เรามีอะไรมาแชร์กันมากมายงานนี้จะเต็มที่กันแน่ๆเราผู้ที่อยู่ในความมืดมิดเราผู้ที่เคยแน่นิ่งได้หวนคืนมาแล้วเปลี่ยตึกกรึงเปลี่ยตุ้งแปะพวกเราผู้มาก่อนการเปลี่ยได้ปรากฏกายอีกคราฟิวจงยนต์โอกาสที่หนึ่งกราบสวัสดีคุณผู้ดูคุณผู้ฟังคุณผู้นั่งคุณผู้นอนไม่ว่าคุณจะถูกช้อนหรือลงไปนอนเองก็ต้องลุกขึ้นมาดูก่อนนี่มันอัปเดตใหญ่เลยนะเว้ยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันครับว่าแพท 0.5 ที่จะมาเนี่ยมินเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างดีจ้าผมมาร์คโรเบิร์ตผู้กำกับเกมพาเราไปซาว In the ruins of Elder League, you will encounter a man being attacked by the He introduces himself as Pharaoh, a young blacksmith trying to bring back the ancient art of Ezomite runesmithing. In each area in the ruins of Elder League, you will find a remnant, and as you approach it, you will notice that some symbols are already present, and some are waiting for you to fill them in. Depending on which symbols are already present,
you'll have different options for which items you can create using this magic. For example, if you combine Tempest and Lightning, you can create an Orb of Augmentation. Start to find remnants with more slots for more runes, allowing you to craft rarer items. Some recipes can get pretty large, requiring 6, 7, or even 8 runes. You have basic buffs like Hollow Shell that guards all nearby allies. Runic Ward is a new resource that protects you from death. Should you run out of life, your Runic Ward will kick in, sustaining your body until your life can return. It effectively acts as an extra life pool. Of course, should you take enough damage to run out of that, you will still die. Every single piece of armor in the game can be upgraded this way, even uniques. Some are just a strict upgrade, giving Runic Ward with no downside. Others are more extreme, sacrificing defenses to get a much larger amount of Runic Ward. There are even some that add new modifiers to uniques entirely, making them much more viable for higher level play. The Spirit Walker has developed an affinity with the Asmerian animal spirits, and the bear simply summons a giant bear companion to your side. The bear will maul, slam, leap, and do intimidating roars to debuff your enemies. Your bear will take some of the damage you take and grant you life regeneration. Your stags will become more aggressive, leaping towards enemies, and your owl-empowered skills will leave a trail of soaring ground behind them. But that's not all. The Spirit Walker has other powers beyond wisps, such as Idolatry, which can give you large bonuses for using idle socketables in your equipment. And this one, which is my absolute favourite. The Spirit Walker, having attuned herself with nature, can gain the ability to tame beast bosses, opening up a whole suite of very cool options for your build. Maybe you tame the mighty Silverfist in the jungle depths. Or maybe a 3-headed chimeral beast in the chimeral wetlands. With so many new bosses in Return of the Ancient, the Raven's Flock is a staff perfect for minion characters. Not only does it grant spirit reservation efficiency and minion damage, it also allows your minions to inflict grueling madness on hit, slowing enemies and making all other slows on them more powerful, for maximum crowd control. That's not where this item shines though. It grants a skill called Spiraling Conspiracy. This skill causes a flock of ravens to circle you, dealing damage over time to anything near them. Killing enemies, or just by standing near unique enemies, causes the flock to grow, getting larger and larger. For your POE1 players, you can think of this just like a raven righteous fire. That's not all, however. These ravens are also minions, so they fully scale with minion damage and come with their own command skill, Mad Flight. Sylvan's Effigy is a scepter for those wanting to run companions. It allows you to have any number of companions of different types, instead of the normal restriction of just one per type. But what makes this cool is the Asmerian Wolf companion it comes with. This is a persistent minion that bites foes to maim them, leaps to cause bleeding, and even howls to buff nearby allies. Additionally, it comes with the command skill Eternal Hunt, which when used it will howl, calling on the spirits to manifest spectral wolves to ambush all foes around you. But not least, we have a new unique jewel, Voices. Voices is simple. It consumes 1 jewel slot to add more. There are versions that add 2 jewel slots, 3 jewel slots, and for those who are absurdly lucky or rich, one with 4 jewel slots. Equip it and notice the slots appear next to your character's portrait in the center. ในส่วนของอาชีพใหม่จับบอสนี่หลายคนก็ทำไปดีแล้วนะครับแต่ที่ทำให้ผมหายนี่คือตรงนี้อะไรแวบๆมันดูเห็นไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันครับมันมีอีกช็อตชัดกว่านี้อันนี้เป็นบิวโชว์เคสของทาง GG นะครับคอมพาเนียนล้วนเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะลีกหน้าเจอกันแน่เล่นแน่นอนครับผมรอดูบิวได้เลย
กระทาตัวนี้ครับผมว่าต้นหลีกมันแพงระยับแน่ๆมันดีเกินไปอะโอ้ทั้งสปิริตมีทั้งคอมพานีอาริมิตอีกโอ้ยยังคุ้มเลยนี่ตอนผมดูครั้งแรกเลยนะผมอุทานเลยฮันแน่โยกหลบซะด้วยแต่มันไม่รอดสายตาสายมินเนี่ยนแบบเราไปได้หรอกครับนี่ไอชิ้นแรกผมว่าชัวเมลีสเปซดาเมจที่เราใฝ่ฝันกันแน่นอนในที่สุดก็มาครับส่วนชิ้นที่2เนี่ยเซอร์ไพรส์เหมือนกันเราจะเอาเลสมาใส่มินเนี่ยนได้แล้วอย่างนั้นเหรอโคตรแจ่มเอาละครับสำหรับแพท 0.5 เท่าที่ลุงแกะไลฟ์สดแล้วก็ตัวอย่างอื่นๆเนาะของแอสเมเลียนน่าเล่นทีเดียวแหละลุงรู้สึกว่าไฮฟ์เรื่องสกิลเจมซัพพอร์ตมากๆเลยไหนจะเรื่องตัวรูนที่เราสามารถคราฟสกิลเจมใหม่ๆได้อีกเชื่อว่าลีกนี้ต้องคึกคักแน่นอนครับผมไว้เจอกันในเกมนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ